ya bibosono, bambeto ya molako, pe oyo ya babeli. The mayor of the city had me next day look at these van loads going down the street. Moyangeli ya engumba yango abengaki ngai na telefone na mokolo oyo elandaki po natala mituka etondi na biloko yango tango ezalaki koleka na balabala. Them women standing there naked, not knowing they were naked, but as soon as the Holy Spirit struck them, they folded their arms to walk away from the presence of their man. Nabongo basi oyo bazalaki wana bolumbu, kasi bazalaki koyeba te ete bazalaki bolumbu, kasi kaka tango Molimo Santo asimbaki bango, bakangaki maboko na bango pona kokende musika na mibali oyo bazalaki wana. And I'm wondering how that we in America call ourselves a Christian nation, and in the presence of God, and each year our women take off more, and you ought to be putting on more. Nazali komitu na ndenge nini biso na Amerika oyo tomi bengi ekolo ya bakristo, pe tozalaka liboso na Nzambe, kasi mobu na mobu biso basi oyo ya biso bazali kolongola bilamba koleka, kasi basengelaki kolata koleka. And the more of Christ you put on, the more conscious you'll be of your own conditions. Koleka ozali kolata Kristo, koleka pe koyeba lolenge na yo penza. Sometimes I see the way people act on the street, I wonder if it's just exactly mentally right. Mbala mingi natalaka lolenge bato basalaka na balabala, na mitunaka soki ezali liboma te. Seems like they don't realize that when they do that, what they are doing, they're making themselves a bait for the devil and to send souls to hell. That's right, but the world is in a corruption like it was in the days of Jeremiah. Emonaka lokola ete basosolaka te ete tango basalaka bongo makambo oyo basalaka bamikomisaka mpambu pona zabolo, pona kotinda milimo na lifelo ya solo, kasi mokili bebi lokola na tango ya limia. Now, back to the cistern. Now this cistern cannot be relied upon because it cannot fill itself. Tikawa tozongela likambo ya libulu. Nzokande libulu bakoki kotela yango motema te, poete ekoki komitondisa te. And it has to depend upon the local rains to fill it. The local rains of the local revivals, to have a little revival here and a little revival over there, or so forth, to get it filled up. Esengeli kotalela bambula ya mboka wana po etonda. Bambula ya mboka wana toko lamuka ya mboka wana. Kosala mwa mayangani ya kolamuka awa, pe mwa mayangani ya kolamuka kuna. To makambo ya ndenge wana po etonda. So it cannot be relied on. It can't fill itself. It's insufficiency to itself. It cannot do it. And it's got to depend on the rains to fill it. Boye, bakoki kotela yango motema te. Ekoki komitondisa te, ekoki te na yango moko. Ekoki te. Pe esengeli kotalela bambula po etondisa yango. Then, let's notice where it gets its rain. Where it gets its water, the cistern. Boye, totala esika ezwaka mbula na yango. Esika libulu ezwaka mai na yango. It comes off the top of the barns, sheds, where all the dirt that the dust blows up there washes right into the rain and right down into the cistern. A man-made tank. Eutaka na likolo ya bandako ya bibwele, ya bibombelo, epai mopepe ya putulu ememaka bosoto nyonso, ememaka na mbula kino na libulu, ebombelo ya mai oyo bato basali. It becomes almost like a cesspool. Ekomaka penza lokola libulu ya zongo. And it washes off the top of the barn, where all the animals of the smell in the barnyards and so forth, and settle down, and the air blows in the dust and stuff on the barn. Then the local rain comes along and washes the rain right off. Pe sukoli motondo ya ndako, epai banyama nyonso, solo ya lopango ya bibwele, pe nyonso wana ekiti,
mopepe ebebi putulu na biloko mosusu likolo ya lopango yango. Na nsima mbula ya mboka wana ye kosukola, mbula ye komema nyonso wana. And then the water is carried by a man-made trough, through a man-made spout, to a man-made tank. And then when it gets there, it's filthy, so filthy that you have to put a strainer rag on it, or you couldn't drink it. Nasima mai yango ememami na nzela ya mai oyo bato basali, eleki na tiyo oyo bato basali, kino na ebombelo ya mai oyo bato basali. Bongo soki ekomi kuna, ekomaka mbindo penza na lolenge ete osengeli kotia ekongoleli likolo na yango, soki te okoki komela yango te. Now, see, it's washing from the roof by a man-made trough, man-made spout, into a man-made tank. Sika bomoni ememi bosoto longwa na motondo, eleki na nzela ya mai oyo bato basali, na tiyo oyo bato basali, kino na ebombelo oyo bato basali. And then it with a man-made strainer over the top of it to see that some of the bugs and things is kept back. Na bongo batiaka ekongoleli oyo bato basali likolo na yango, po banyama mike na biloko mosusu ekota kuna te. Now we notice in these a few days after the water sets there in this man-made denominator or tank, excuse me. Excuse me. All right. Sikawa bongo tomoni na mwa mikolo oyo elandi, tango mai esili kokota kuna kati na ebongiseli to ebombelo oyo bato basali. Bolimbisa ngai malamu. After it's been washed off of all kinds of theologies and things washed into it, now we come to find out when it sits there a few days, it becomes stagnant. Simana yango kome mama likindo na biloko mosusu ya ndenge na ndenge oyo ememamaki kati na yango. Sikawa na suka soki efandi kuna mwa mikolo, tomonaka ete ekomaka na bosoto. And anyone knows in the history of the church, when God sends something forth, a message, and it becomes fresh from God. Praise God. Pe moto nyonso ayebi na lisolo ya lingomba ete soki nzambe atindi eloko moko, sango moko, ekomaka sika uta na nzambe. Then, after the life of that founder, whatever it might be, you call him reformer or whatever you want to say about it, after his death, then they get a system worked up and they make an organization. Na bongo, simana na bomoi ya mobandisi na yango, to soko nani bokoki kobenga ye mobongisi to nyonso oyo bolingi koloba na tia na yango. Sima na liwana ye bato bakomaka na